I un dushi, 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 dushi siman pa bo, un dushi djaluna. Anto bon bini den otro edishon di Den Kayente di Wega. Un programa interesante atrobe ku nos a tira un bista riba obviamente softball, baseball lokal, futbòl lokal i Jean Julien Royer ku a kapturá otro título den e fin di siman tras di lomba. Obviamente tambe e siman desisivo nos a drent'é. Nos selekshon nashonal preparando pa dos wega desisivo pa loke ta trata klasifikashon pa mundial pa logra e meta di abo, ami, nos tur yega mundial 2026. Mientras nos ta tira un bista tambe den mundu di Formula Uno, Lando Norris a gana. Tur kos ta pinta asina di ta kla pa Max Verstappen e temporada aki. Prepara un beki, nos bai para ketu riba tur esakinan den otro edishon di Den Kayente di Wega. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Mi casa awor. Un felis felis dia atrobe pa un y tur deseando bo tur cos bon, bon siman, anto nos ta ku cayente di wega, nos ta cuminsa mesora cu nos seleccion nacional, nos a tuma nota cu nan a yega Aya na Inglatera, kaminda nan sali for di airport aya na Inglatera rumbo pa Bermuda, ke ku otro palabra nan sali Hulanda, Hulanda Inglatera, Inglatera e ora ei a bai Bermuda pa e prome wega ku ta tuma lugar na Bermuda djaweps awor. Tambe nos por bisa bo ku tin un grupo e parti di staff ku ta habita aki na Kòrsou ku a sali kaba i ta einan kaba na Bermuda, einan nan ta bai topa otro pa asina kuminsá ku e preparashon pa loke ta trata e weganan klave kontra Bermuda i tambe Jamaica respektivamente. Dos wega klave pa nos selekshon nashonal, dos wega kaminda nos ta bai buska e soño di nos tur di yega Mundial 2026. Den fin di siman i tabata tin un notisia si menos agradabel, lamentabel tambe, kaminda Richetly Basur Pa motibu di leshon ku el a sufri den training di su ekipo Konyaspor aya na Turkia, a a kai afó di e lista di Dick Advocaat. E ta bai keda remplasá e ori pa Kevin Felida ku tin ku bai remplasá Bazoer den e selekshon. Kevin Felida ku ta moviendo relativamente bon tambe. Papiando di selekshon ori nos ta bai pa wak nos paña kontakto ku Nathaniel Werleman. Riba e e kambio aki, e kambio di Bazoer awoki ku lamentablemente ta for di e konvokashon i awor Kevin Felida ta esun ku tin ku remplas'é. Nos ta ku nos tin Nathaniel na liña. Nathaniel, felis dia, bon siman, kon ta? Ja, bon siman. Nos, no, nos ta bon, nos ta bon, nos ta bon. Tur ta bon aki banda. Klaro. Spero ku ta bon ku rende na Kòrsou. Anto, e siman spannend aki pa nos tur. Oh, ma ne bisa mi ruman. Awo ban pa kome. Kon bo ta haña esaki? Lamentablemente Bazoer leshon, el a kai afó, Felida. E ta bai afektá nos hopi? Ja, eigenlijk si. Si mi ta eerlijk gewoon met bisa si, paso ja, Risenley Bazoer ta un hungadó di hopi kalidat. Anto e kos verrassend pa ami ta ku el a wòrdu vervangen door di Felida. Esei ta nifiká ku nos tur a kere i tende Dick Advocaat papia, nos ta kere ku ta un defensa Dick a mira den dje, pero si Felida, si e ta wordt vervangen door di Felida, por ta tin un posibilidat toch ku den medio kampo e lo traha 2 pa 3 minüt. Dus en dan e por bira mas jammer ainda pa mi, paso eu realmente van eigenlijk un Bazoer riba middenveld den selekshon lo ta hopi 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 great. Vooral ku wega kontra Jamaica mi ta haña. I nan si bo por tin Bazoer riba su kalidat, anto e ta un hopi bal vast tambe. Den un wega ku bai ta hopi duru. Lo tabata importante pa tin un asina, pero ainda bisa, ja, nos tin ku move on aki i kiko abo ta kere aki ta bira e move di Dick aki. E ta keda yori ku su status quo den volante na e dos bakunanan ku konveniensia. Ja, e kos ta mas fásil mes. E no a pèrdè ku e middenveld ei, dus no tin un otro motibu pa bai buska un otro oplossing aki. Si Bazoer lo pa bai hunga den middenveld, bo no tin nada, bo no tin nada ku bo tin ku hasi aki pa kambia i purba un kos nobo. So di Bazoer nos tur sa kiko nos por a verwacht eigenlijk. Pero bo no a pèrdè ku e middenveld ku bo tin aki. Dus de verandering zou niet heel groot zijn. Awor ku nos tin un pendiente ora nan yega, nos tin tambe, mi ke mas djarason nos ta papia esei, Tahith Chong. Kiko nos por spera Tahith? Weekend e atrobe su entrenador a bisa bon duidelijk ku nan ta spera Tahith back. Kuminsamentu di otro siman, nan ta spera pa por bin hunga e derby. Bon sa na Inglatera, derby nan ta grandi, anto bon ke tin bo mion adónan. Dus nos tin bai wak kiko Advocaat ku FFK por negoshá ku Sheffield United pa Tahith por ta disponibel. So, at the end of the day, e hungadó ta keda paga su salario pa e ekipo. Si, dus esei ta e kos ku ta eigenlijk mas importante aki pa e hungadó i su futuro. Tuurlijk nos ke pa Chong pa nos, pero nos tin ku wak, nos no mester ser egoista, anto nos tin ku wak tambe pa un hungadó su futuro tambe. Dus e selekshon ta grandi, tin mas hungadó. Si nos por usa Chong graag, nos lo ke usa, pero su futuro ta mas importante den e kaso ku si. Si, sigur, sigur. Ta, pero ta ei bisa ku ta hasi lo máksimo. Ban wak, ban wak. Ta bira interesante, pero nada, tabata un poko ya si nos ta wak, djarason nos ta bai mas uitgebreid riba e wega di djaweps. So, esei ta bai bira problema, ne? E promé final, dos final nos tin. Bermuda ta promé final i e final grandi ta kontra Jamaica. Nou, hoor, djaweps nos ta papia, hoor, mi ruman. Ja, awor ta gewoon spannend. Mi ta spera tur hende tambe apoyá Via Walkie. Kuminsá ja, wak un manera pa spreek af unda bo ta bai wak wega, asina tur kos pa so e selekshon mester tur hende su steun awor. Zuiver. Thanks, mi ruman. Bon mensá, trankil. Di nada, mi ruman. Danki otro. E si, tabata Nathaniel, nos insider di nos selekshon, ku konosé basta di nos hungadónan ku obviamente ta militá den futbòl hulandes. Interesante, ban wak, ban wak. Un siman, manera bis'é, un siman kargá ku emoshon. E siman aki, pa despues di dia 19, e wega, despues di dia 18, pa dia 19, nos por selebrá Kòrsou den un mundial. Dos final Kòrsou tin pa logra esaki, Bermuda djaweps awor i otro siman dia 18 kaminda nos lo enfrentá Jamaica. Ban un break kòrtiku, ora nos ta bèk nos ta tira un bista riba beisbòl, futbòl lokal, sòftbòl tambe, Jean Julien Royer, bèk nos ta na bo tur. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Mi casa awor. I ban sigui mesora, ban sigui ku tènis un ratu. Ban tira un bista riba Jean-Julien Rojer. E tenista yu di Kòrsou huntu ku su kompañero di dòbels Nathaniel Lemmens djasabra a logra kapturá e título di e Challenger Taipei Open. Esaki despues ku nan a logra otro viktoria riba e duo hapones di Watanabe i Eusogi. Anto asina pa kapturá e título di e Taipei Open ta di dos título sigui den e Challenger Tour pa Jean-Julien Rojer i den último kuater torneonan Jean-Julien a gana tres Challenger Tournament den e kaso aki, dus tres di su ultimo kuater torneonan a resultá den título pa e tenista yu di Kòrsou i Nathaniel Lemmens. Anto pa kolme e otro torneo ku nan a partisipá den dje, nan a yega te semifinal, ke un bon final di temporada pa Jean-Julien Rojer den e torneonan di e Challenger Tour di ATP. E siman aki Jean-Julien mesora ta bek den akshon ora e ku su kompañero Nathaniel Levens ta den akshon durante di e Kobe Challenger Open aya na Hapon. Esaki ta Jean-Julien ku tremendo aktuashon un bia mas. Ban spera ku e siman aki tambe kos ta sigui riba mesun pia pa e tenista yu di Kòrsou. Ora e ban pa beisbòl, ban pa beisbòl, lamentablemente mester bisa ku selekshon di Kòrsou lo no bai partisipá mas na Kopa Amerika di beisbòl, e promé edishon di e torneo aki. Motibu di esaki ta ku motibu di esaki ta ku nos tin ku e organisadónan di e Copa, e prome edicion di Copa America a anuncia cu pa motibu fuera den alcance esaki a keda pospone. Despues a bin resulta cu e motibu ta cu e promotor di e Copa America di baseball, esun cu WBC. WBSC Americas, e World Baseball and Softball Confederation di las Americas, a bisa ku e promotor no a kumpli ku su parti di e kompromiso. Ku otro palabra, el a el a faya den trese lokual e mester a hasi dilanti i konsekuentemente WBC Americas via di su presidente ayera durante un rueda di prensa a trese dilanti ku nan ta bai start un proseso legal kontra e grupo aki pa asina nan por haña, nos ta bisa, daño perhuisio pa e echo ku nan a perhudiká e promé edishon di Kopa Amerika di beisbòl. Awor tambe e presidente di WBC WBSC America sa trese dilanti ku no a kanselá e torneo pero a posponé i mas despues nan lo anunsiá ki fecha esaki lo keda poné. Anto e ora ei pa Kòrsou awoki tin dos torneo pa nan finalisá temporada kuné. Esaki ta bai ta e Juegos Bolivarianos ku ta tuma lugá fin di e luna aki i tambe Kopa Karibe ku ta kuminsá den kuminsamentu di desèmber. Esei ta riba mesa awoki pa selekshon di beisbòl di Kòrsou. E ora ei ban pa futbòl lokal. Futbòl lokal a konosé un jornada interesante den fin di siman kaminda nos ta tin sinku partido. Bo ta tin djabièrnè ekipo di Jong Holland a gana di ekipo di Sento Dominguito tres dos, ku un gol den pitu di Acha Bernardes pa ekipo trikolor gana. Djasabra bo ta tin ekipo di Skerpenè a gana pèrtá di Willemstad tres dos. Skerpenè ta gana den nobenta minüt tres nada, pero Willemstad a hasi kos pèrtá den último minütnan, pero Skerpenè a mantené e ventaha i nan a gana tres dos, miéntras bo tabata tin tambe E ekipo di Jong Colombia a gana un deba, un deba ku ta debutá ku nan entrenador nobo, Christian Criston Yuyu Brunkar ta bende nan kueru karu, pero ekipo Saminero a bai ku e viktoria, miéntras djadumingu bo ta tin dos partido atrobe, ekipo di Centro Barber haña number di kas, anto nan a gana di ekipo di SUBT ku skor di dos pa nada, miéntras Victory Boys a gana di ekipo di Atlético Saliña ku skor di un pa nada. Konsekuentemente, e tabla di posishon di promé divishon tin un tripel empate te den kabes, shete punto Jong Colombia, Skerpenè i tambe Victory Boys. Esaki ta den e kaso aki ekipo di Jong Colombia i ekipo di Victory Boys virtualmente ta empatá. Saldo di gol positivo kuater pa ambos, anto shete punto pa ambos, anto Skerpenè nèt Bou di nan ku un saldo di gol positivo tres, positivo dos, diskulpa. Anto despues bo ta mira sobrá di e tabla ku tin Jong Holland, Inter Willemstad, Barber, Dominguito. Anto den e parti abou, e parti di peliger, Atletico Saliña, Sub i Undeba. Pa loke ta trata e tabla di goleadó, e tabla di goleadó di nos promé divishon ta enkabesá pa Jurensley Enchi Martina ku kuater gol anotá. E atakante di e ekipo di Willemstad ta enkabesá. Stalin Rodriguez di Dominguito ta siguié. Anto bo por mira tambe sobrá di e tabla di goleadó di nos futbòl lokal. I ban promé ku nos bai pa un break pa sòftbòl. Ban pa sòftbòl e ekipo, pa promé lugá nos tin ku felisitá e ekipo di Pichingolo Klase A ku a bira kampion di e nivel di klase A, un pabien pa nan pa esaki, nan a gana di ekipo di Swax den e gran final di klase A. Anto pa loke ta trata e semifinal di dòbel A, kinan kos ta kayente, e ekipo di Phoenix a bin bèk den wega dos, despues di a pèrdí tres pa unu, nan a bin bèk pa gana wega dos, kuater pa tres pa empatá e seri na unu. Awor, e seri ta empatá na unu, pero ainda nos tin bai wak desaroyo rondó di e seri, pasobra ayera mester ta tin wega tres, pero esaki a keda posponé. Esaki pa motibu ku CSB, e federashon di sòftbòl lokal, ta bezig ta atendé ku un apelashon di e ekipo di Phoenix riba un desishon riba un protesta ku Phoenix a trese despues di e wega di djaweps. So djaweps despues e ekipo di Phoenix a hunga wega bou di protesta. CSB a trata esaki, tuma un desishon, pero Phoenix a apelá riba e desishon aki i CSB nos ta pendiente pa nan tuma un desishon òf mihó e komishon di apelashon tuma un desishon i ora ei pa nos haña klaridat riba e situashon di e seri semifinal aki. Pasó pa motibu ku si Phoenix gana e ora e apelashon i ora ei konsekuentemente nan protesta ta bira legítimo e ora ei Nan ta gana e wega unu, ku e viktoria den wega dos, konsekuentemente nan ta pasa pa e final pa enfrentá e ekipo di Swax ku ya tin un siman kaba ta wardando su rival pa e gran final di sòftbòl dòbel A. Esei ta desaroyo rondó di nos deporte lokal i tambe riba Jean Julien Royer ku a bolbe logra un título den eksterior. Ban pa un break awor, ora nos ta bèk nos ta bai tira un bista riba Fórmula Uno. Luz a paga pa Max Verstappen awor si? Bam un break, djis nos ta bek. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Mi casa awor. Y ban mesora, ban mesora pa un rato pa Formula Uno. Formula Uno basta interesante fin di siman aki. Djabièrnè nos a papia ku Giovanni Marcha kaba riba dje, nos ta bai bolbe purba tene den kontakto kuné. Giovanni, felis felis siman pa bo. Kon ku sta? Kalilio, kon ta bai? Bon siman. Tur kos ta bon? Bon siman na bo televidentenan. It's over pa Max awo, oficialmente. Pasobra meestal mi gusta ora abo kant'é, pero den e kaso aki bo sa kon manera kos ta pintando bo no por kant'é ainda. Bo tin ku nos tin ku nos tin ku warda poko nos tin ku warda poko siman mas. Bèrdat ku awor aki e weekend aki no tabata e mihó weekend pa Red Bull i Verstappen. Den sentido di ku nan tabata tin problemanan ku setup di nan outo, nan a tuma un risiko ku e setup di e outo i esei e problema a kuminsá for di na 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 e eigenlijk na e kualifikashon pa e sprint i kaba tambe despues di e sprint pasobra e kualifikashon pa e kareda djayera tampoko no a bai masha bon pero lokual nan a opta pa hasi tabata pasobra e reglanan ta den Formule den Formule un Ta pa nan di park fermé ta ora bo kaba di kualifiká no tin mag di mishi ku e outo mas. Si e outo ta bai wòrdu putá un kaminda no tin mag di toka mishi ku nada na e outo. Anto si bo traha riba e outo lo bo haña poko puesto di straf. Anto den e kaso aki nan a disidí na Red Bull ku ey tende nos tin ku kambia tur kos dje outo aki, pasobra eigenlijk no tin niun team ku konosé nan outo asina bon manera Red Bull. Nos a tuma un risiko, pero helaas e no a traha. Dus ki nos ta bai hasi? Nos ta bai kambia setup, setup dje outo, i tambe mi ta splika un beki over dje setup, pero tambe ki nan a hasi? Nan a kambia e motor. Internal combustion, ku ta basikamente e parti sentral dje motornan a kambia i pa esei e lo a kuminsá ori te patras eigenlijk na e pit lane. Pero ya, e kareda ayera tabata tremendo, vooral di Max Verstappen mes. E ta tin kòrda un motor nobo, e setup presis ku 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 lokual e ta tin mester di dje. Anto el a logra kaba number tres ku ku tabata un ta un prestatie riba su mes. Solamente Lando Norris a tin un, ya, un mihó weekend. Bo komo ne? Anto awor aki mi ta kere ku ta 41 punto di diferensha, ah sorry, 49 punto di diferensha. Pero bo no sa, bo no sa. Mi ta kere pa kantele nos ta bai, nos ta bai tin mester di dos siman mas. Wak, remarkabel ta awor Lando, Lando, nos ta, nos ta papia esnan si Formula Uno Hopi hende tin Piastri komo e mihó driver den McLaren. Hopi hende tin'é tambe komo esun ku bo bai ku e título, pero Lando Norris a logra un viktoria hopi importante ku no únikamente ta pon'é komo e lider, pero ta mustra ku e tin e pasta pa bo bai ku e título riba su kompañero di ekipo ku ta Oscar Piastri. Abo ta kere ku e e e viktoria na Brazil aki ta e realidat, ta realidat realmente e e lokual Lando ta tin mester pone pa asina por pone por marka su mes komo e e esun ku ta bai bira kampion? Wak, bo sa op een gegeven moment meskos ku den un torneo mundial bo tin ku pik na e momento perfekto. Bo ta eens ku mi? Mi tende nos nos ta mira e koi den Champions League, nos ta mira el den diferente otro deporte. Lando pa ami, anto pa hopi hende tambe, durante temporada no a mustra un koredó stabil. E mihó koredó di tur ta Verstappen awor aki, esei ta un feit. Pero den e team mes e no a parse mi unu stabil, vooral no kompará ku Piastri ku semper tabata kaba tòg den e top tres tòg basta haltu i gana karedanan. Pero mester bisa cu mi ta kere despues di Baku algo a sosode, vooral cu Piastri. Piastri a crash di un manera niun hende no por comprende ke a pasele. Pero e presion mi ta kere a a a a bira di mas p'e. Anto bo ta mira den e caso aki cu Norris por handle e presion hopi mas miyo cune. Y ya merecidamente Norris a caminda e ta pasobra e e manera ke ta curiendo e ultimo Cuater caredanan aki ta gewoon tremendo, stabil. Esaki ta haci el a bira hopi mas veloz tambe. E ta, e ta, manera nan ta bisa, e ta take e game to Verstappen mes. Y e no ta haci fout. Entonces esaki ta liki bo mester pa bo ta campeon. Bo no mester haci fout. Y, y ya, e, e ta mustrando cu, cu, cu e ta pick na e momento corecto. Anto, Anto Piastri ta bezig ta zak door het ijs, manera ta bisa na Holandes, na e momento robes. Bo comprende? Net awor aki ta caminda bo tin un piek, pero Piastri ta gewoon bezig ta cayendo. Ayera tambe e fout ke el a haci cu a costele hopi hopi tempo di straf tabata totalmente no necesario. Pero bo ta mira cu hela e ta yong, pero hopi cos mi ta kere di Piastri a a ta su mes falt, ta su mes haci. Pero no kitando nada for di Norris hè, pero Piastri su mes haci si. Awor bayendo nos falta tres careda so pa cera temporada binti 25. Tres so, tres so. Tres, anto nos tin awor ki nos ta bay Las Vegas, nos tin bay Qatar cu Abu Dhabi. Si. E tres careda basta complica, hopi cos por pasa, nos tur sa cu e ultimo dos caredanan ey Qatar cu Abu Dhabi Max Verstappen sa tin bon actuacion den nan tambe. Bo ta kere si por ta e titulo Max no por bula pa yega na dje. Bo ta kere e por pasa Piastri si bai cue di dos lugar? Wak, aki na Hulanda ya caba nan ta papiando di helaas is het allemaal afgelopen, e henter e campeonato a caba, Norris probablemente bira campeon etcetera. Pero atrobe Kalili, Formula un ta un deporte mecanico. Atrobe, anto ora bo bisa mecanico, hopi cos por pasa, hopi cos por bay robes. Manera bo ta mira, e Red Bull na Brazil aki lo mester tabata tremendo. Nan mester a gana e careda aki gewoon twee vingers in de neus. Pero gewoon a set up algo mecanico na e auto, basically e set up e balance e auto. Nan a haci algo cu nan a tuma un risico cu no a sali nan bon y nan a cay asina atras. Awor, Vegas ta un un pista cu lo favorece McLaren tiki mas, he, ta den un ciudad. Pero despues ta bini na Qatar cu lo bay tin un sprint race tambe. Tambe eigenlijk lo favorece McLaren un tiki mas, pero bo no sa nunca. Por ta algo ta sosode, por ta Verstappen birando grandi atrobe ta gana hasta e sprint y e careda. Y por ta ta te Abu Dhabi nos tin cu yega pa nos mira un final, anto esey lo bira hopi hopi exciting, mescos cu 2021 cu op een gegeven moment tin punto pa parti pa tur hende. Si e por pasa Piastri si, wak si Piastri keda zak door het ijs, locual mi no ta mirando cu e ta stop, pasobra e tin caredanan tras careda ta haciendo foutnan grandi, helaas, pasobra mi ta ta, manera mi a bisa bo den cuminsamiento di aña nos a papia di Piastri, mi di cu mi ta kere Piastri lo traha hopi bon, pero el a haci hopi bon trabou, solamente el a zak door het ijs, bo ta mira mentalmente e no t'ey. I mi ta kere ku, si, Max tin un chèns. Max tin un chèns di hala e tambe, si foral si e sigui e manera ku e ta bayendo aki. Awor Giovanni, bo sa, nos a papia kos djabièrnè, anto awor ki ku nos a mira wikènt, Red Bull a bai hasi algu tòg mas na e outo. Bo ta kere e rumor ku tabata sirkulá ku McLaren a bai drecha algu bin bèk, tabata algu ku a pone ku Red Bull a bai mishi ku un algu ta bayendo hopi bon manera bo mes indiká pa par di kareda kaba. Sí. Wak, bo sa, bo sa, semper bo ta set up e auto. Bo sa ku ora e kareda kaba kinan ta hasi? Nan ta gewoon plama e auto, eh. Djis pa bo sa kon e plama nan ta plama e auto kompleto, nan ta bou e op di nobo. Solamente pa kada kareda òf nan ta trese piesanan nobo Of nan ta cambia e setup depende con e pista ta. McLaren, manera ba nos bisa papia poco dia pasa, blijkbaar a haci, a tweak, a trece piesanan nobo pa nan auto. E no ta bisa oficial, pero e manera cu e auto ta reacciona awor aki con hasta veloz Piastri ta na e pista aki y Lando a haci algo na e auto naturalmente. Mi ta kere cu den caso di Red Bull berdad nan lo a mira e E ventaha ku McLaren tin, di foral den e long runs nan, e prome test, i nan lo mester a bisa boso kiko, nos ta bai tweak, ora bo ta un bia so nan a test, djabièrnè so, i mi ta kere nan a tweak, pero nan a tweak e outo robes. Pa e ora ei, djasabra nan a bisa, boso kiko, forget it, nos ta bai kambia tur kos, nos ta bai tuma e straf, nos ta kambia tur kos, asta motor, i duna bo motor nobo nobo, Pa ya, p'e delaster tres, kuater karedanan. Anto di mes awor ku e motor ta nobo, e motor tin presteer mihó ku tur otro outo. Dus, ya, esei a sosodé na kada un di, dus kada un di e teamnan. Kiko lo sosodé na e e tres karedanan ku ta bini aki, mi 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 no sa. Por ta McLaren lo hinka mas sèn den e outo, por ta si, por ta no. Pero mi ta kere ku Red Bull sigur, sigur si lo hasi mas. Sigur. Pasobra tin un chèns. Pa loke ta trata, nos a papia di Max, nos a papia di McLaren, Lando ku Piastri, pero kiko a sorprende bo mas den e kareda, los van esakinan, e kareda di Brazil? Pasobra nos ta tin un kara no masha konosí riba podium tambe. Si bon, wak, Kimi Antonelli a papia hopi di Kimi Antonelli kaba for di aña pasá e ta un un super talento e ta. E aña aki ta su promé aña serka Mercedes, el a bin remplasá Hamilton i ta un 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 nan ta yam'é un fearless driver e ta. Hopi di gayonan ta fearless pero e esaki tin un talento speshal vooral den Den karedanan ku straightsnan largu i medium turnsnan. El a el a kuminsamentu di aña el a kuminsá poko slow, bo ta mira mei mei di aña el a kuminsá bin si riba un sierto nivel, anto awor aki e e kareda ku el a kore ayera tabata gewoon tremendo. Pero ta algu ku hopi hende tabata papia kaba di Antonelli. As a matter of fact tin mas koredó pasobra tin Ollie Bearman tambe ku ta eigenlijk di Ferrari. Pero ta koriendo pa Haas awor aki. Bo ta mira tambe e e prestatie ku nan a lever e ultimo parti di temporada aki ta gewoon tremendo. Anto kòrda bon atrobe, manera mi ta bisa, bo tin ku piek na e momento korekto. Anto bo ta mira ku e guy yòngnan aki ta bezig ta piek tremendamente. Anto ami ku bo no sigui papia di dje kaba no, e koredornan bieu ku tin den Formule un ainda. Anto mi ta haña jammer, no pasobra por ta mi ta fan di Hamilton mes, keseinan, pero mi ta haña jammer tambe ku tòg koredornan bieu ta keda den Formula un kaminda tin talentonan grandi ku ke sali, ku ke eksplotá, ku ke hasi buta nan footprint den Formula Uno, pero ya, e bieunan ta keda wanta, wanta bou. Pero ya, den tur deporte asina ku ta bai, no tin, no tin modi hasi, bo komprende? Pero si, Antonelli, Antonelli tabata tremendo. Anto ta kos ku tin ku sigui wak pasobra e ta su, e ta promete, ta promise di ta algu tremendo. Sigur, sigur. Ban wak, tres kareda falta, kos, hopi kos Tres por kareda. pasa ainda. Laga nos ban wak kiko e temporada di Formula Uno ta bai trese. Giovanni, thanks. Nos ta keda den kontakto, bo mester sa, bai trankil. Konta ku e nòmbernan. Bai trankilo. Masha danki. Bo bon. Cha, ablief? Konta ku e nòmbernan. E no. Ai, ai. Un bem Kero. pré chiquito. Di ave, bo mester sa, trankil. Esei tabata Giovanni March, nos a papia di Formula Uno, nos a papia ku Nathaniel Willeman tambe riba selekshon, pendiente pa mas di Nathaniel tambe den siman aki obviamente pa nos papia di selekshon, nos a papia di Jean Julien di beisbòl lokal, pa loke ta trata nos selekshon sòftbòl tambe nos a na bon update, futbòl lokal, tur kos baña den den kayente di wega. Kòrda sintonisá nos tur meinta djesunor Riba plataformanan di Extra kaminda nos ta abo tur informashon di deporte, nos ta interkambiá di ku entrevistanan, nos tin e debatenan tambe riba puntonan sigur interesante. Nos tin nos ticker tambe ku bo ta bin mira un beki ta kore ei bou kaminda bo ta haña tur resultado di e deportenan lokal, kaminda bo ta haña tambe e resultadonan di lokual ta pasa riba nivel internashonal. Nos ta duna bo tur esei paso nos ke brinda bo manera mi a bisa bo fi kuminsamentu. Algu nobo, algu diferente pa loke ta trata deporte. I ku esaki nos ta despedí, nos ta yama bo danki pa bo sintonia, anto nos ta bisa yori te mañan ku poder di Dios.